hakul yakin akan kita rebut kembali secara mayoriti. Watée terjadi mayoritas, maka ibaratnya terjadi referendum pemilihan hak-hak Aceh yang ka tersebut dalam MoU Helsinki nyoe akan tertunai. Pada saat tertunai, maka saya yakin, lôn tuan yakin, peue nyang geucita-citakan lé Wali, peue nyang geucita-cita ureuëng Aceh akan trok bak tujuan. Kan uroe nyoe ngon péng bica. Gadoh peugah jok péng 200 ribée, 300 ribée. Kan masalah nyan mi. Masalah nyoe adalah na tujuan Aceh nyang paleng rayeuk. Na teupeu tujuan Aceh peue lé. Bék hék tapeugah na tujuan na teupeu. Peue tujuan akhé di cita-cita Wali peue lé. Na teupeu lagoe. Teuma meunyoe tadong rot badée meureumpok nyan. Han meureumpok. Jadi uroe nyoe tapeubuet nyang kira-kira peue mantong, sekecil apapun, yang paling penting adalah menguntungkan Aceh. Uroe nyoe Jakarta nyan untuk dipeuleumah geutanyoe, untuk dipeureuloh geutanyoe, dipancô geutanyoe, dipeubeucah bilah geutanyoe lagée Beulanda jameun. Icok péng idong lam péng lam peue kheun. Lam peureulée trieng, uroe nyoe ka trok. Peugah lom, lôn cinta keu rakyat. Cok beko-beko brok, ya kueh-kueh lueng. Nyang keuneuk kueh-kueh lueng, peue meucéh donya di Berakan kan jeuet keu kueh. Meunan cit uroe nyoe, lôn cinta agama, bantu masjid, peue meucéh donya tabantu masjid. Adi lhée thon dikeue tapeugah jeuet masjid khatam. Ini bék peuleumah droe nyang pat-pat. Peureulée tasampaikan nyoe bék teukecoh. Meunan cit meulasah-meulasah. 13 sak keumen ijok peugét peungumuman. Ubit dumna aspirasi ureuëng Aceh nyang bergabung dalam Partai Aceh nyang geubantu setiap meulasah, setiap masjid. Niat pakon uroe nyoe na 13 sak keumen tagob sama kamu yubra. Jadi uroe nyoe politik pide Ampera nyang dikomandoi oleh Belanda, uroe nyoe Jakarta nyan teungoh dimeu'en lom keunoe u Aceh. Lewat mana? Lewat toh? Lewat independen dan Partai Nasional. Awaknyan hanya kepentingan sesaat, kepentingan kelompok, tanpa mementingkan kepentingan jangka panjang untuk Aceh. Nyoe beuhati-hati. Bék gara-gara péng 20 ribée, bék gara-gara péng 50 ribée. Ka tagadaikan harkat dan martabat ureuëng Aceh nyang ka teupeujuang seulama 32 thon. Ulôn seudeh meunyoe ulôn cerita lagée Bang Husaini peugah, maka jih hana teuh peugah. Aci neubayangkan lé deurita nyang tanyoe alami. Nyoe bék tapeugah deurita ureuëng droeneuh nyang beutôi-beutôi, nyoe tapeugah keusaksian pribadi. Ilôn ureuëng chik lôn ditimbak itiek lamon. Dan kon hanya gobnyan, na 10 droe nyang saboh grup ngon gobnyan. Na syedara nyang dikoh takue ipuplueng-puplueng ateueh jalan. Na syedara teuh ikoh takue, kemudian diikat iuhuet ateueh jalan, bermacam-macam. Dan meunan cit ureuëng droeneuh inoe. Mandum geutanyoe tateurimong, tarasakan deurita nyan. Bék lé taundang dan tameulakée bak Allah. Ya Allah, bék lé neupeutroe deurita ureuëng Aceh nyang ka pernah teujadi. Neupeujiôh bala nyan, ya Allah. Bah pih kamoe udeb susah hana peue-peue, ya Allah. Tapi bék trok keuzaliman lagée keuzaliman nyang pernah teujadi, ya Allah. Nyan aci meunyoe tameulakée, 4 juta leubeh ureuëng Aceh siap seudia geulakée, insya Allah nanggroe Aceh akan trok lagée cita-cita Wali, insya Allah. Bék kon mudah peujuangan ka lagée tanyoe balek jaroe teulapak tangon. Uroe nyoe jeuet peugah Erdogan hebat, beutôi. Tapi 35 thon dibangun keuhebatan Erdogan. Pakon geutanyoe barô 8 thon ka tapaké sabe keudroe-droe. Trok ureuëng laén pucom-pucom, seakan-akan cuma pucom-pucom nyan nyang ka beutôi. Jadi harapan lôn kepada umi, kepada ayah, kepada mak-mak lôn mandum, karena nyoe watée nyang singkat nyoe, mungkin di laén watée jeuet tasampaikan leubeh panyang, bak tanggai 11 neulangkah kheueh keudeh u Blang Hasan. Geutanyoe hinan akan trok Mualem, akan trok TA Khalid, dan akan tameusapat darah-darah peujuangan sideh di lapangan Blang Hasan bak tanggai 11. Nyang hana jak, kon tapeugah ureuëng nyan kon ureuëng Aceh, tapi ureuëng Aceh nyang ka meujampu darah ngon seutrop. Mungkin seutrop warna ijo, seutrop warna kuneng, seutrop warna boh gadong. Hana peue-peue, tameulakée bak Allah, ureuëng nyan beugeupeuleumah jalan bahwasanya hana nyang leubeh peunteng uroe nyoe seulaén daripada untuk taseulamatkan Aceh. Begitu tapeugah taseulamatkan Aceh adalah nanggroe Aceh, bansa Aceh dan adalah agama ureuëng Aceh. Lhée boh nyoe hana jeuet tapisahkan untuk perjuangan ureuëng Aceh. Jadi nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Selamat kepada yang ka dilantik, selamat bekerja, selamat membuat keputusan untuk pemenang Partai Aceh. Bak jaroe droeneuh uroe nyoe lôn serahkan Partai Aceh di Kecamatan Peusangan Siblah Krueng nyoe, atau leubeh teupat di kota London nyoe. Jadi nyoe keuh harapan lôn, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Teungku Haji Khalili, Sarjana Hukum, sebagai calon Bupati Bireuen yang akan disampaikan orasi politik secara berapi-api. Acara yang terakhir, aku doa yang akan disampaikan lé gurée geutanyoe, Teungku Yusli Adi AR. Kepada gurée geutanyoe, geutanyoe persilakan dengan segala hormat.